Burung pelatuk bisa mengingat lokasi ribuan biji tersembunyi. Inilah peta ingatan mereka. Beberapa burung pelatuk atau acorn woodpecker adalah penimbun biji yang jenius. Mereka menyimpan ribuan biji dalam lubang-lubang di pohon. Riset membuktikan mereka punya memori spasial yang sangat baik, memungkinkan mereka mengingat lokasi persis setiap biji untuk bertahan hidup di musim paceklik. Subscribe, like, dan komen ya!